Amashomero gashabwa kukora ekirikubaasika kurinda abaana obutakwatwa endwara ya Ebola obwo barikukora ebibuuzo byabo eby'akamaririzo. N'okugira ngu omwana naguma ari omwana ayenda ngu azaane na mugyenzi we, so challenge n'omushomesa kumuzooreraho eriisho, supervisors, kureba ngu tiyabaasa kugaana na mugyenzi we akamuhika haihi akaguma ari isolated, so kwonka challenge zo zitari z'amaani kwonka ahabwa nature of the kids kugira ngu nibaguma bari abaana, so twine okuguma tubatiireho amaisho. Abeegi bahaburwa obutejumbira omu kukopa ekyakubaasa kubarugiramu akambayaaya. Tubagambira aha kintu ky'eshaaha, ekyakabiri twagaruka twabagambira aha kintu ky'okushoma instructions ninga engyenderwaho, babanze bashome instructions bataine eki bakozire, twabashoboorora ngu bahandiike amaziina gaabo, bagahandiike omu spelling ezihikire, twagaruka twabashoboorora index namba zaabo nazo bazihandiike kurungi. Abaana ku baraze kutaaha omu kigyezo bareebeke ngu baabanza baaza enyima kweshemeza bataaha omu kigyezo kugira ngu obwire bwabo batabushiisha. Haine abeegi abu twaganira nabo ku beetebeekaniise. Nk'ekintu kihango munonga kuba nibatuha ebiragiriro bingi kugira ngu waahika omu PLE obikore gye kwenda kuba waakora enshobi yoona noobaasa kuba nibabaasa kukwihamu bakwihemu bakudisikwalifayinge omu PLE. By the instructions because during briefing they shall tell us what to do and what not to do and then they shall tell us the instructions of the paper and when I sit I will read them and make sure that I don't break I don't mislead myself in any way. And determined because I've been reading my books, I've been revising, and I've been listening to my teacher's advice. Abeegi 803, 2810 nibo bakuza kushutamira ebibuuzo by'omwaka ogu omu ihanga ryona omuri za senta 14,153 okwetooroora eihanga ryona. Gashakwa Paul Turyamureeba.